Letter. To. Ha? B. Eto. Ha? Ha? Yan. D. Eto. E. Eto. Ano? F. Eto. Oh, very good. Eto. Ah, very good. Eto naman. Eto, gusto ko. Mama. Oh. Day. Oh. Day. D. Very good. Day. I. Very good. Eto naman, ito naman. Y. X. Eto. Bobby. Deka. Eto. Didi. Ano yung Gigi? Eto na to. U. Eto muna. U. Mama. Oh. U. Oh, you. Eto. Ano to? Ang tawag mo dito? Ram. Ang tawag mo dito? Z. Z. Eto. Ram, ano to?